Gigi, sit. Sit. Gigi, hands up. Hands up. Hands up. Goed zo. Gigi, lig. Gigi, lig. Gigi, lig. Ga eens liggen. Lig. Lig. Goed zo. Ik vroeg niet omrollen, maar oké. Gigi, sit. Gigi, hands up. Hands up. Goed zo. Gigi, hands up. Hands up. Hands up. Goed zo. Gigi, lig. Gigi, lig. Goed zo. Gigi, hands up. Hands up. Hands up. Goed zo. Gigi, kom eens hier. Gigi, Rob. Gigi, nee, ik vroeg niet hands up. Lig. Gigi, lig. Gigi, lig. Klaar. Lig. Gigi, Rob. Gigi, Rob. Ga eens rollen. Goed zo. Gigi, hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Zitten. Hands up. Goed zo. Gigi, liggen. Ga eens liggen. Ga eens liggen. Gigi, Rob. Kom eens hier. Ga eens liggen. Ga eens liggen. Ga eens liggen.